Tei jotono good morning. Tei salam sugo tini nani tei kaisa vlog do hwnkhe yang kari kutung norok ano thani phunuk tongo hinwi tongo na. Phunuk mui songna nai tongo ta tabuk hwnkhe. Tei siboni direct norok bai thabo mamo khibi khaijago. Yango hwnkhe alu ruk tongo do. Abo hwnkhe toktwi bai alu songnai, toktwi baja khaiya khwnai, toktwi omelette khaiya khwnai songsinai kha. Abo bini yango karai ani khe thok rijak, karai bwsai khwnai. Abo toktwi hwnkhe rugwi chai mankha mo, rugwi chana hwnkhe toktwi kutung kutung kuk ya bwla, mane twimani kwtal kwtal hwnkhe aboni bagwino baja khai songsinai hinwi ang nai tongo ta. Hwnkhe eko ani mui rok tiyar khaiya kwnwi, tabuk hwnkhe bohai sinai yang thogo chaithok ekdom tulung tulung khe. Hwnkhe eko yango tejpata riwi songsinai toktwi o. Alu rok khe rugwi nahajak eko, tomato bo kisa tongo. Piyaj khe kwchangma risinai. Oi, ma. Mui boksa twtwi tabuk hwnkhe wak ada kisa riri gra nangkho, wak ada sano saimaliya. Abo leta pata nangkho wak nogo. Tamni hwnkhe aro harpek se rima tong sio. Oro khamani hwnkhe watwi hwnkhe bwtwi sai kata hwnkhe oro ukhagwi harpek dabai mani. Hari yang hotin dokha. Tamjani wak ke rap to ya hai. Mala khariwi khikorok yang kwlaio. Ari toni mani ta. Saimaliya. Yang ada saklaio. Ada kwcham dikhe bo chateya. Tei tong sukha eko ha tong tong da thu. Khikorok khapileo. Khen tong tong gera khata sugraya. Tongo di eko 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 tabuk di tongo. Eko disi kisa kamung hari suku tei nongo hwnwi. Mase haibo holak sesong tongo ne diba bini. Adol sa saklai diba yung eko. Toktwi khichani mukhung sinai khe. Toktwi je baja khaijak na. Ang bo bologo se thana hwnle. Bologo se thanango. Bo thangsi ta. Abo tin thai khe bo wngya. Som nangkha, chani mini. Kari sim thangkha gorom khe teri kari ridi sinai. Tei kaisa mosla mungsa khaina hinwi tongo. Omo khe wak bahan mungsa song tongo do, wak bahan bwkha rok ta sabol nokol khaiwi. Obo hwnkhe eko ani mwswtwng bo khebai do, hwnkhe phungni mui rok songbai kha. Tungsuka satung bo tini tamsuk tungkha saimaliya, miya bo tungkha. Tini ba tei tungo sari tigi rok hor sibagwi miya bo haino horo mati ba khone tangsuka. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe ang mairok chabaijak bai do, phungni tiyar khaijak. Tini ba tini samungni bagwi phatar thana nangkha do. Tini hwnwi khai khobor hamya khwnani kok phungo kha hinkhe no horo no khwnakha. Hor di borok ani yong, yong bwrwi okra ta thwijak se hinkhe ang hinkhe kasto se ma thangliya, ani yong alada samung tongo hinkhe ba nokni borok jotono thangbai kha, ani husband hinkhe ani ma baba jotono thangya ta hinkhe yong sorok thangbai ang khe sogwi liya ta. Ang bo thangna muchungmani hinkhe haiphano ani mwsamung khibibo thangmani hinkhe. Swlak hinkhe thangna hinwi tongmani swlak glak hamya tongo do miya horni kwthwi bwla. Hinkhe yong bwrwi song hinkhe Christian. Hinkhe nokni borok rok hinkhe samung kisa misa tangsok rina hinwi thangkha ta hinkhe. Eko ang hinkhe phatar thana bagwi tiyar khai tongo ta. Cherai sugo emne khe aswk boyas wngya kho ta thwngya nojak wngya kho hinkhe. Sori kisa kisa hamya kho. Bo swkang se saimano chwng 4-5 din sigo. Boni parbai kisa tei hakchal kha. Nai phano se mano de sori hamya rok phano se nai mano de ta. Bojoro chini borok rok tamo wng thangno kebo siya. Thang tongo tini hinkhe tuna bai tongni do gari da mano abo bo saimaliya. Gari hinkhe kosa jora kai chini oro phai aswk manthokya ta. Aswk satungo him thangnani gari maya hinkhe. Himwi se thana nangano gari manya hinkhe ta satung. Sati bo hwn thana salo do, sati tini salo ta hwnkhe lagi de khoroksa borok thana hinwi sao. Bo bai nya thangnai. Bono sati hwnwi nai. Ang bo bai je bo malai sakang khe thangnai sati hwnya bai. Sati tini salo o. Bo khai ang phone khayo tabuk no phone bo recharge paijak tini khai. Lama majra se recharge khai kalang sinani. Kolom de sara sara wng sukai hai. O jaga o phone kisa recharge khai kalang hinwi habo dara ni dugana tei ko. Hingke bo hingke ko ayang o manwi mairum sui tongwi o ayang o. 11ta o ongkhormani ordek himkha do tabuk phano gari manya kho. Tona bo kwrwi hingke ba tini chini nokni bayang thangkha hingke ang. Thanglai sinai, gari se manya hwnkhe tei. Tei odek no haite hinkhe chwng scooty kai phaikha do, kumui bai malaiwi, tabuk hinkhe iko sujora auto bai kai thalai sinai kha. Tabuk khe iko tibini dogano hapjak ani mwkhang no sinai kiri tukujak tong tongkha, baksa baksa hinkhe ano mwkhang surok se hinwi naske kolom twi ongkhorjago ang mwkhango, bwswk kosto wng tongkha na ang, kebo saiman glak bo ang simino saiman sio oro. Fan bo kwrwi do, tiffin chanai hinwi hablaimani. Yango hinkhe iko tiffin phaikha, puri sabji chasinai kutung kutung. Ang to waisa phano phataro ongkhorkha hinkhe tiffin rok aswk chajakya, chana muchungya ang tiffin rok do, bohok tight tight wngjago ta, hinkhe iko mayo chana muchungjago ta ani logi o, ani logini hinkhe chalai siwano hinwi kwnwi ba hinwi ang saichung rok hinkhe to chajakya. Iko tabuk hinkhe nogo thanglai tonglaikha do. Hina hana giri nokha sarigo hinkhe watwi phano waimano aswk khe tungkha aswk khe tabuk diboni jora rok hinkhe sarigo hinkhe watwi wana chance tongo miyani hai. Chibuk yongla mano tongo chibuk yongla. Nogo kiphil tonglaio do. Omo se. Se se yongla mano tongo se. Iko. Iko. Nukliya bolong bisingo bo, lama bolong. Nukya haiphano bolong bisingo. Ko. Thangphuru bo himbai, phaiphuru bo himbai. Lengsuka. Pura tukujak twi ko, saya da. Kolom tei aswk ongkhoro, aswk ongkhoro. Baksa saijmani ano, mwkhang sui phairok se hinano. Sati hwnwi khe yango iko. Sati twinai. Bo sati hwnbo satung se katiya hwnkhe. Aswk khe tongkha tini, papa. Thang phai himwi hwnkhe. Gari bo maya tini khe thangphuru hwnkhe. Kosano haite, scooty kaithak tei bathak thalaini rw jaga. Ini jaga bathalai, ini jaga oro. Kolom tei habai kisa bathak khe ma thalai. Bwrwi sitra phai ang. Nusu nuhurliya, sati hwnja.